Ассаламу алейкум бауырлар, сіздермен бірге барке. Міне бауырлар, тағы да 30 минуттың үстінен видео шығардым. Сіздерге от души рахмет, менің еңбегімді қолдап лайк бас, комментарий жазып каналға тіркеліп жатқандарың үшін. Енді осы да 3000 лайктан асырамыз деген ойдамын бауырлар. Сіздерден енді жақсы поддержка күтем тағы да. Бұл видеоны жасау мен үшін кәм серьезно қиындау болды. Енді 2 күн түсірдім, 1 күн монтировать еттім. Әр 5 сағат түсірген видео, содан әр моменттерді алып отыру енді қиындау. Сіздерден тек қана қолдау күтем бауырлар. Давайте до конца видеоны қарайық, соңында комментарий жазып кетейік. Обязательно ұнады ма, ұнаған жоқ па, давайте. Так. На видео там бар, по-моему, я, по-моему, на видео там бар, джиги. Так, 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 так. Шиктер мен деген қазір голыймын. Мен қолымда тек арбалеттер, жаңа жинаған ресурстарым. Так, ана жақтан тамақ заттар жиналады, кукуруз, асқабақтар. Ұшақтарға келсем, мына жерде бір видео адам жаңа жыбырлатты, сразу записты қосып жібердім. Но бірақ мына жақта тағы да үйлер тұр екен. Аңғараңдар шиктер, үшінші версагы мен шкафы мен тұр джиги, аңғараңдар. Так, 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 так. Джиги, мен деген, біздің үйді рейд жасап кетті, поэтому қазір мен жалғыз өзімін серверде. Марлен негіздендер пока что жоқ олар. Мен пока өзім серверге кірсем, бізді кеше ғана рейд жасап кеткен, поэтому мен қазір үй іздеп жүрмін. Как раз 3-ші верстагмен жеген, аңғараңдаршы. 3-ші верстагмен ақпылары 625, так 670, так 783, нормально негізінде бар ғой. Мыналарды МВК жинап тағы жүндеп тастауға да болады жеге. Қалай ойлайсыңдар? Так, мынақтарда деген былай қарасаңда біз картаның шетіндеміз, но бірақ мына жерлерде ресурстар болуы мүмкін. Мына жерде еще бізде көршілер бар жеге. Опа, әне пышка бар анада. Жігіттер, рейсіз. What the fuck, what the fuck? Так, братан, братан. Тим, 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 тим. Так, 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 чеки. Ма, братала ресурс. Так. Ай, ма! Чеки, ми, мана жерге қайтадан келдім. Мына жерде, мына мен шоқ қой, мені өлтіріп кеткен. Так, жігіттер, мына үйді қалай да алып алуым керек. Қалай да алып алуымыз керек, жігіттер. Потому что 3-ші верстагы бар бұл үйдің, да? И полный МВК и металл. Так, жеге, уақытты тратить етпей, тезірек, тезірек, тезірек заттарымызды фармить етсек, мына үйді мен строй тұтып тастайын. Манағы үйімізге қайтып келдік. Видеоның демеушісі 1X букмекер орталығы. Ол жақта ең үлкен коэффициенттер еңде шығарылым. Жігіттер, сіздерге 35 мыңға дейін менің артымнан барсаңыздар бонус бар. Промокод пен ссылкасын описанияға қалдыратын болам жеке тағы. Енді мына көршіміз чорт. Пока мешать етпейді деген ойдамын, но бірақ ол өшірділерді жүр. Қайтадан. Блин, қараңдаш. ЛРК-ның күтінер жүрейін ба? Шаг на туре. Чё, засал, да? Прикшапалан сату жердік. На чёрттың. Қайтадан шығу керек кабы. Үйіне. Чеги өздерің көрпісіндар. Олда ЛРК. Оның қайдан таптыңдар десіңшіктер менде кетте сондай бар.
бұл админен подарок маған. Контрабанда деген зат бар. Так, так. Заборка мұнада, прикиньте, джиги. Пана. Чё-то попутал, братишка. Чё, не ожидал? Что, не ожидал, братишка? Вот, что? Ика там боюнды? А, мана вообще баска адамдар. Ангарандар, мана ик флоуэ адам. Ана ганжаусу ж. Мен ананы өлтірдім жаңа, да? Бірақ мені мына LR-шіктер өлтіріп сат. LR-кімді алып кетті мыналар енді. Медиказ оружие жоқ. Так, давайте чеги, пайтистіңдер, файтистіңдер. Мүмкін сіз жерден бірдеңе алып қаларын. LR-ка екеуінде, біреуінде АК, біреуінде LR-ка. Так, мені көріп қалды. Өзің кәм көрікші бәл екен. Өзің көрікші бәл екен. Ешақтар. Қолдарыңда. Қолдарында АК просто, менде де бір. Оружие алатын болса. О, сау, сау. Здорово, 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 пацаны. Бауырлар, мен бұл жерде записпен сөйлеп жатырмын. Неге десеңіздер, бұл жерде мен жынданғаннан бір-екі сұбау сөз айтып қойдым. Но бірақ бұл орыстарға рахмет. Маған өздерінің автоматтарын беріп, жаңа менен алған ресурстардың бәрін қайтарып берді. Сау болсын, мен соның арқасында үйді қайтадан строить етуге кірістім. Не деген добрый жігіттердер бұлар, а? Сау болсын да, ежі. Так, бетек жігіттер енді бізге, бізге шанс берді. Как бы үйіңді салып ал, бітіріп ал деген, да? На юге авторизоваться тем, с манами авторизоваться и там моя голы. Так, чекер он да идет сразу сходу салпта стай. Оу, оу, оу. Слышу, слышу. Да. Блин. Ты че такой добрый? Все, иди дрочил. Все, все, все. Спасибо, спасибо, бро. Так, үйіміз бітті. Жігіттерге сау болсын. Просто кәм жігіттер, қараңдаш, маған берданк өрт, ипэшканы өрт, екі пестегім бар, бір берданкім бар мен, да? Бұл мен қазы біз деген фармить етеміз қазір. Қапталымыз адамдар бар, көрші бар, көршіні қалайда деп өлтіру керек, бұтшын шару керек. Үйді деген тағы да септасу керек, жігіттер, кетті деген. Дом қалатын заттарым бар екен ол менің, да? Так, кетті атып, квартирный, домашний бар екен, давайте квартирный аламыз. Жігіттер, менде деген кетті осындай заттар бар, ол деген бәрінде де бар. Жалпы затты түсінетін адамдар болса, оны бәрі сразу түсініп алады. Үйді аз-маз ремонттап қойдым енді. Барымша, так, мынаның ішінде деген керек мылтықтарымыздың бәрі бар. Тағы кеттен тағы да заттар алдым. Мына нені мен деген шкафты деген ойлап едім ғой. Шкафты былай алып, мынаққа қоямын ба десем, бұл үйді мен деген салмағаннан кейін бұл үйге менің прасым жоқ екен. Қазір бәрі старт істеп, ресурстар фармацевтик, содан кейін берданка тағы да, ауда мынау, сосын разрывной, мына үйді рейд етсеміз, біз көршіні рейд етсеміз, 100% рейд етсеміз қазір. Так, джиги, мен деген мана записі деген үшін партач істетіп қойдым. Мен қасымда қазір өзіміздің жігіттер, Марли мен Миксдин, сәлем джиги. Ассалаумалейкум. Так, жігіттер, біздің енді задачамыз, енді көрдіңдер, мана үйдің бәрін салдық. Үшінші верстакпен үй тауып алдық, енді бізге бәрін беріп тұр ғой. Самгаун енді разрывнойларға сера жинауға баратыр, қыс жаққа қарата. Жігіттермен жиналып. Астымыз антиратпен жүгіріп. Окей. Кетін. Делайте, менде пышка. Мен сол тос, тағы мен өлтірдім. Найс! Кетім. Сөйтсе, еқылай кеттік. Кетім, мен деген ондай қатты алыста емес, но бірақ таулардың астымен кетім, кішкене күтіңдер. Жігіттер, Томсон, близко, шықпаш. Окей. Мейлен инфо.
Блин, 10 метров. Негізе сен өлтірген трупыңды көрдім, мен ананы өлтірейін деп атым қапталан. Окей. Надо MP5. Минус 40, тегерей. Найс! Хорош! Хорош, красавчик! Анчират, анчират. Найс, найс! Бур, фарми жетчерлер. Серьезно? Е, мыналардан да менде де бірталай сері таптым. Алып келе ағашынды. Мен район біздікі деп отыр. Ема, жіктер, пешка бар неқта деген. Девольвер, пешка, ема. Микросхема 13. О, екінші гуртау алдым уже. Найс, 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 найс. И красавчик тим. Так, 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 давай, бурный пока что фармить эти верик, налар, тизерик по фасту, чиктер. Минди, мангсиигж серовар, мангсиигж сера. Так, минди, сиигз мансера. Так, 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 чиктер. Миксинги, кирик саттардың бәрін беру жүрек на сераларды ағаш так. Так, на екі пышканы беру жүрек ойнш, сейвить эти сал на бәрін. Так, чем на налт? Жиктер, біз рейдке көшіміз өтіп, үйде деген 306 разрывной жасақ қойдым. Пока что ғада, үйде тағы да 30 000 серап қайналу атыр, тағы да разрывнойлармен тағы рейд жасайтын боламыз. Мен жалпы үйға растырық қойдық, мұнай үйді рейд жасақ па, елі асымызда металл бар, аржағымызда жаңа көрші үй бар, мұнай үйді 100% жасай мен. Ол үйді. Сосын, мұнай жерде тағы да сүмізді үй түрекен, бірақ ол ағаштан жасалғанда. Біздің жақты негізі көршілер көп, негізі солардың бәрін выселять ету керек, кәм жосқысынан. Енді жіктер, сіздер рейд жақсы көресіндер, окуп болса бір жағынан. Енді бұл серверде жіктер ракетамен, сачелмен, сишкамен рейд жасау енді қиындау бір жағынан да. И сол үшін енді кішкен шыдаңдар, енді разрывноймен, пока что разрывноймен рейд жасаймыз. Енді разрывнойға да даму да ондай оңай зат емес. Енді так, так жеген қолымызға разрывнойларымызды алдық. Қақтан атып тұр. О, ашып атыр. Эй, шық тұғым, мынау мегзин, барлин. Ема. Ух, ю. А чё ты смотришь, ё-моё? Мен ана ғарып тұғым. Чё ты мен өлтіріп таста жазат? Жетпесе олар? Ехала, жаса верек кіріш адам. Қай жаққа? Давай, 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 давай. Аржақта деген жаң лукпен жүрген адам бар еді. Так, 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 бұл егер қалайда рейд жасаймы жүктер, мана деген. Натури басымды қайнатты ғой жүктер, өздерің көріндер ғой, мен неше рет өлтірт, неше рет атты, мен оған неше рет тигіздім, ошым. Жаңа басында орыстар болмаса, маған көмектескен сау олсын. Олар олмаса, мен деген мана рейдке жетпеседім жүктер, сіздерге айтайын. Ол орыстарға да тағы да сау олсын жүктер, кәм, красавчиктер ғой, ежі. Так, мына үйді қалайда рейд ету керек жүктер, қалайда рейд етіп тастау керек осы үйді. Есігін жауы болмасын, Марлен, астымызда шық болмасын, ауайла. Так. Так, дұрыстау ату керек, дұрыстау ату керек, самый главный. Так, шығып салт, 157, неқта 147. Аз қалды, аз қалды, жіктер, давай, жеті, қанса. Окей. Ана, тұр әкен. Хорош. Найс. Найс. Сера плавит етіп отыр. Ал ол керек, серасын бәрі. Кет, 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 найс. Ана, да қанса, да қанса, да қанса. А, қолына пес сигнал алынды. Нанын қолында тағы ресурстар бар, алло. Дану. Мынау затын көшіріп жатыр екен ғой, прикинь. Мынан қара. Ема, просто черт. Ема, 3000. Алып ал, алып ал, алып ал заттарың бәрін. Ема, жігіттер. Сонда да рейд жасай бер. Шкафтың заттарын алып алған. Иә, байқамай есігін ашып қойған, ема. Кеттік, домой, домой. Жігіттер, кәм, изи рейд, изи рейд. Анан, разрывнойларымызды құртпай ақ қояйық. Бізге кәм просто әкеліп берді ғой бізге. Но просто негізі бар ғой да, Мэрин, мынада деген бар ғой, анада берданкілер бар, негізі оружиялар бар, может таганцар зарейді ма, анада деген оружиялар бар, қалай ойлайсың? Давай, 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 кеттік. Қолында револьвер, анау ондағы ат салмайды дейін деп жатыр едім, басыма қадап жүрген ғой. Басына қададым. Хорош. Так, келе бер, келе бер, Мэрлин, Мэрлин, а точно мигзин. Біз неқта деген көршімізге рейд жасап отырық манағы чортқа. Алда жүрші Мерлин. Так. Да, рейд болып. Жоқ, болып өсті. Так, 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 таканса, таканса, таканса. Аз қып салды, так, қара жүрін қазын еші қып салған кен. О, 19 дейді, өзім ақ жартпастайым мынаны қазір. Просто мынаның үйінде жігіттер өздерін көргендеріндей не бар. Так, о, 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 шкаф, найс. Так, мына жерден шыға аламын ғой да? Бір секунд қалған кезде. Жема! Талпа компонент, талпа компонент, прикинь, 28 турбовар, прикинь, алло. Ема! Қайс,
Кайс. 16 бабовка, сачилге, как раз сачилге. Ема. Мряхта деген, тағы да сера бар. Мың сера, 612 сера бар. Так, просто неплавленный. Так, бірінші верстак. Так, авторизоваться. Не, деревья авторизоваться. Так, так, на лук зат на алтасек. Так, тратр. Ема. Вот жито, простой окпар. Ема, жиктер на компаниттердің бәрін. Домой, тасу керек. 24 веревка. Ка, сачелдер жасайым жиктер болған, по-моему. Сачел жасау керек. Оо, топор бар еще. Мегізден сен кішкен күте тұр. Нан лута жетіп алайық. Так, на 16 бабовкамыз алған жоқпыз ғой. Йо-майо, алло. Верстактың үстімен шықшыш. Люк бар, прикинь. Я сон жан айттым ғой. Так, құрсын, бәрі старт. Үйгі апарайықшы. Келесі екінші рейтіміз. Мен ойымша бұл бичокам басынан жақсы басталып жатқан сияқты, потому что мен бомы жолдың дым болған жоқ. Біздің үйге рейт жасап кеткен. Мен бомы жолды тірілдім. И давай онда осы үйге бастай береміз. Есіктен. Давай, да. Мен кішкене сен істей бер, мен есікті жеймен сындыра берейін. Все, по-моему, нормально осы шететін сияқты. Мен вообще екі. Так, азмаздан жігіттер, медиказы 10 сачель бар. Біреу жанбай алып. Бір металлический есікті сындыру үшін бар, оған бір талай кетеді. 30 есіп салды екен. Нормально. Так, опа, хима сразу жарылып кеткен ғой. Бәрі жестко көрсетеді екен. Так, опа, сен негізі. О, гаражкамыз. Гаражка жоқ. Так, хороший лақтыр жейін. Қайсыған, осы металлический жасаймыз ғой, да? Әрине. Так, мен де лақтыр жейін тағы біреу. И сосын ары қарай разрывнойымен добавить етеміз. Тәжіктер біздің қасымызда көршілер келіп қалмасын, тек самый главный солар ғой. Келіп қалмасын. 32 қой сол. Че, мына разрывнойымен де сындыра қоямын ғой, болды. Бабовка оқып тұрдым мен, байқамай. Әй, ма. О, жасысын өшіп қалды. Шкаф! Адам ұйықта отыр! Найс! Револьвер, берданка. Так, ондай қатты зат емес. Мына шкафтың ішінде менің ойымша зат бар сияқты. Давай мен кішкене немен разрывнымен сындыра алмайын енді. О, так кішкене не бар. 105 мың кожа. Найс. 100 МВК, прикинь, алло. Бірақ сера, ондай қатты көп емес, но бірақ нормально болады. Мына қапталдағы есіктерге де рейш жасаймыз ба? Так. Ей, маған артта тұр. Кекіт, қаш. Ты че, попутал, что ли? Мен 23 бердім екі рет. Делай. Да, но уже не шешет кеп. Давай, пидарасы. Ха! Жатай, аузын жап. 5 сәчел қалды, 5 сәчел. Тағы бір есікке бар. Болды. Есесін тағы разрывной бар, жеге. Бірақ мен берданк мұған дейсім қалатын сияқты. Ну, жіпкер. Мен оғар бас жатылмай атыр. Окуп енді, окуп жағынан енді, ондай сера жағынан окупация еткен жоқ бір жігіттер, сразу айтайын. Сера жағынан ондай қатты окуп болған жоқ. Но бірақ нормально, пока рейдтерімізге жетеді енді. Рейдке жетеді, қазір үйде сера плавистіліп жатыр, талпа. О, верстак. Мына ішінде 39 скраб жатыр. Ема, 39 скраб жатыр. Найс. Компания теру әрекет. Қайс. Қайықта. Но ешікті. Ооо, бадик, найс, калашқа. Как раз калашқа жігіттер, нормально. Так, қайықта рейдші сақта да бесполезный екен ғой, да? Печкі іші пустой. Нормально, жігіттер. Зато самый главный бадик алдық жігіттер. Қапталында мен, сол жағында. Та. Друг. Жо. Бомжик, это я. Так, но мен, мана. Шмот көрген досты не орыстар ғой. Вы же мне шмотки давали. Все. Я этот по маске сразу узнал. Мана орыстар ғой жігіттер, білесіңдер ғой, басында маған көмектескен орыстар, сау болсын. Так, бұлар до конца бізді добить етіп өлтіріп тастаған жоқ, но бірақ көмектесті. Так, нормально, бұлар енді біздің заттарымыздың бәрін алып алған жоқ. Самый главный жігіттер, біздің заттарымызды алған. Сразу танып қалдым негізінде бар ғой. Олар да мені таныған деген ойдамын. Басында енді өлтіргеннен кейін барып таныды ау. Так, енді алған ресурстарымыздың бәрін алайық. Так, бауырлар, біз деген нефтеюшкаға келіп қалдық. Жаңағы рейд жасадық, окуп жасадық. Жаңа орыстар сау болсын, қайтадан көтеріп жүрдіктер. Енді біз қазір мына жақтан нормально зат табамыз деген ойдамыз. Мынау кішкентай нефтеюшка, енді бұл жақта мынау кішкентай болғанмен де заттар көп болады. Походу тірі ғой аналар әлі. Енді біз ішкі тірі кілең. Адам болмаған мына жақта. По-моему, адам болмаған, иә. Мына жақта топой лодка тұр екен алдымызда, есте че. Так, адам жоқ екен, ящиктер. Осыны смело лутать етіп тастайық.
көбісі алдында да комментарияға жазып отырады, нетке вышка лутат етіңізші деп. Опа, опа, маған ата тұрғын олар. Басын қара, басын қара. Так, өлтірдім. Так, онда жіктер на жерді мен тезірек өткіз жүрейін, а то ішіміз кіреді. Hey, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? Крик. Кеттік. Сіздер, мияқта деген жаңағы топовой боты жүр аняқта да. Походу мияқа лута жетем деп кіріп да. Ана лута жетем оқып қалған. Амойым солай сияқты. Топовой боттар аттастаған сияқты. Потому что деген. Мен алдында жүр. Екі біреуін өлтірдім. Қаш-қаш. Тағы да өлтірдім. Екеуін өлтіріп тастан. Красава. Так, лута жетем саны. А, Кадима! Ема, алло! А кашыр көшінде! Алдымызда болу керек. Ане, ане, ақта тұр. Так, өлтірдім тағы. Алдымызда тағы бір боты өлтірдім. Ане! Тағы бір топовой боты. Тағы бір топовой боты өлтірдім. А, түртеу өлтті тажы. А, жоқ, еле, шу өлт. Мана басында өлтірген жоу кеміз ол. Өлтірдім, өлтірдім. Так, өлтірдім. Ане, ақта тағы тұрдым. Трактор. Сразу оқтай беретін. Тағы өлтірдім. Ема, мен алдында боты тағы! Ууу, қаштым, мен қаштым, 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 қаштым! Екі қапы! Ема! Далар, расшет ватыр еще! Қаш, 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 кішкене, Марлин! А, ема, 18 қапы! Өлтірдім! Хорош! Ема! Ну, кім? Мұрау жосқы ботылар ғой, ема! Ана адам қалай өліп қалды десем! Антиррат! Защита, защита, защита! Ағы біреу бар екен. Міне тұрғын. Өлтірдім. Хорош. Так, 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 шықтер нәқта табыр. Еке болу керек тағы. Иә, иә. Нәқта хилка. Найс. Тәтек үйген мекен. Опа. Жиук! А? Құлта жетіндегі қарасын шиема! Серьезно? Бұратын, бұратын, бұратын. Кетім, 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 кетім. Мұны айттым ба, өліп қалған деп. Ема! Ема! 16 экспен еще! Ема, чихи! На куртка ляхтап таса. Бадик. Бадик талош, сенде бадик стак келеді ол. Сенде бадик талдың ғой мана да? Алош, алош, алош. Ема, чихи, но мен домой кету керек. Срочно домой. Мана адам тауып алу керек, ем, өліп қалған. Ботадан өлген адам. Негізі крейттік. Ешкім активировать ете алмайды, если адам болмаса. Ема, мен жүктер кәм, жүрегім бар ол кәм, слабый ол қатыр, е. Боттар бар кәм, сөйлесі атыр. Да, боттар сөйлесі атыр, е. Ема, жиги. Хайс, хайс, хайс. О, найс, жиги, но. Калаш бар. Алаш, мені симай. Найс. Ема. Так, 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 так. Мынау, мынау керек емес, мынау керек емес. Давайте, бадик керек бізге. Мынау керек, конечно же. Мыналар керек, скраптар. Так, оқтар бізде оғаз, оғаз, оғаз. Алаш, алаш. Топовый лут. Нехто да тағы да бір дейлі тұр, ой. Шестерни, найс. МВК дверь, ойлаш. МВК дверь? Қарсы, қарсы, қарсы. Қайс, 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 қайс. Емпіске өлтті. Как раз, как раз. Бауыра, тағы адам. Қайс. Ема. Ойлаш, бірі. Тағы ака. Ема, чеки. Лутат, ете вер, ете вер, ете вер. Самый главный, бізде әйтер. Бәрі заттар бар, жиги. На шестернелерді алып алу көріп, на оқтығыр, на шестерне алуайын қазір. Ема, неше қалаш бұл көтін, неше қалаш бұл көтін, ема. Так, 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 жиги. Налар ляқтырайықшы, налар деген сірі бізде. Изу үшін ғым, налар деген, изу үшін ғым, налардың бәрі. Так, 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 тұратырын. Налардың бәрін алып алу көріп. Ема, жиги. Да, конечно, конечно, бұндай луттан кейін қалай кетпеске. Кеттік домой. Ема, самый лучший лут. Нефтевышкада, жігіттер, серьезно айтайын, мынадай менде болған жоқ. Кәм, 4 АК, 1 СИ-шка, жігіттер, үзіше тілмеген бізді деген. АВМ, бір талай компоненттер, микросхема қазір, СИ-шка скрафтететін боламыз, жігіттер. ЛРК-а өзімдікі, бір талай лут Марлинде еще. Ема, жиги, бұндайға лайк қоймасаңдар білмеймін, лайк қоймасаңдар білмеймін. Так, жиги.
Мен былай ойландым, жалпы негізінде сикаға, сишкаға көп ресурс кетеді екен. Дәжіктер бірталай ресурс кетеді екен, сондықтан да мен ойландым, енді кәм ресурсымыз пока ондай қатты көп емес, енді мен жаңа бастадым ғой. Жаңа жинап отырмын. И сол үшін менде менде қазір аирдроп бар. Бір аирдроп шақырып қояйын. И потом разрывной мен 2 сишка істедім, сосын тағы 5 сачелдер бар. В общем, солармен короче сатын боламыз қазір. Тіктер дроп келді, дроп келді. Найс, найс, найс. Итал, итал, үйір аласың ба, үйір аласың ба? Ол сүйі ұлтай талмайтын, нала келді ұш. Әне, қатысат мен әңіз. Пацаны, пацаны, прием, прием! Это вы, это вы? Давай, давай, пацан, что там? А, мынау Олдым, на ол емес, ол емес, мегзин, кутнайр. Ультіп тұрдым. Мен пушит отырмын. Ағы біреу бар. Тауда тұр, тауда тұр. Пушетем, пушетем. Красавчик! Ол емес, налар, ол емес. АКМ топ сет! Тут ты просто кәм! Мегзин, сен кәм бар ғо? Сен бар ғо? Ей, красавчиксің ба дедім ғо? Ей, айуан. Емай! Так, чиктер. Мен ойымша кәм бар талай зат выбивать ұтылған сияқтымыз жаңа екі школьниктен. Мен просто деген жігіттер өздерің білесіңдер ғой, басында маған көмектескен, мана да көмектескен орыстар, мен сол үшін қайтадан олар бізді танымай қалып не істеп жатқан шығар деп мегзинге көмектеспедім. Мен көмектеспегенде қалай, қапталдан аттым, но бірақ дұрыс көмектеспедім. Десе көмектесетін болса мегзин өлмес еді. Ничего, ничего, ондай ондай болып тұрады, түсініспекші жігіттер. Так, жігіттер, манағылардың бізге келгендердің үйлерін тауып алуға барады, соларға үйлерін тауып алып, и сосын рейд жасағым келіп отыр, мен соларға барамын. Мегзин как бы обижать ете ма, любого тени ғой, на кутная жерімсіз. Походу мыналардың үйін таптым мен. Міне жиге бергенкіші, мынаны қараңдар. Ал нормально МВК маскамен сықиып жүр мынау. Мына екеуінің біреуі енді. Анау заряженный походу, мынау онда қоршалып тұрған. Айбу, міне мына заборын сындырмай ақ бар ғой, мына жерден де кіре аламыз жігіттер. Мен мана кірдім, айтпақшы, голый. Мына ортадан кіре аласың. Ох бля. И мынадан есіктен бастасақ болады, мына қара, негінеуші үй мынау деген. Жоқ жоқ жоқ, сырттарын бәрі заттарын жігіттер, манағы бізге келген орыстардың үйлерін тапты ғой деймін походу. Мен мана бір қарап кеткен үйім ғой бұл деген. Короче, есіктен ба или потолоктан ба? Менің ойымша есіктен жасаған дұрыс деп ойлаймын. Есікке жасайық. Давай. Онда үйден сачелдерді разырной толтырып алып қайтайын мен. Сендерге тапа жасаймын сосын. Жиги, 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 жиги. Мен қалды, қалды. Біздің үйіміздің алдында жүр аналар деген. Так, жап жаңа көріп қалдым жігіттер, запис қосып жетіспей қалдым тағы да. Осындай кездерде записті қосып қойып жүрмесем, кәшіктер менде 4x бар. Так. Мына біздің бригада, бригада қатты. Е, олар деген біздің үйіміз үй чат жүр қай жақта? Мәлен, мәлен. Хорош, красавчик, найс. Так. Біздің үйіміздің алдында жүр. Так, мынау деген стульчик. Құттым, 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 менің алдымда дәл астында біреу жүр. Тағы ма? Иә, ар жаққа біреу кетіп қалды. Кетір. Басына бердім да? Шілем шешіліп кетті ма, болмаймын, сондай ол. Ел анам құлатқан жоқпын мен даже. Тұр, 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 тұр. Міне астымызда отыр, астымызда! Біреуін құлатсадым, екінші тірі! Өлдім, өлдім мен. Біреуін жосқа құлатса едім жаңа мен. Тиха, тиха, тиха. А мынау мәре сен екен. Так, жеге. Құлаттым біреуді, біреуді құлаттым. Артынан. Тағы біреу бар, екінші досын тірілтіп ал. Найс! Өлтірдім біреуін. Красавчик! Біреуін өлтірдім. Екеу өлт, екеу, екеу. Тағы біреу бар. Ана екеу флоу екен, манағы, манағы. АКМ-дер. Мына қара, труптарын қара. Сеттер. Мына тупойлар бізді деген кормить етіп жатыр ғой. Ема. Түсімде мен. Құлаттым. Тантен құлатсадым. Топ сет. Басына бердім, құлаттым. Өлтірдім, өлтірдім. Хорош. Найс. Тағы біреу бір танк. Кетім, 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 кетім. Татыл. Келеді, келеді, келеді. Найс. Кетім, кетім. Ема. Лрк мен жоқ. Лрк. Топ сет. Бас жасамайтын оның. Бас жасамайтын оның деген. Найс. Ема. Лрк, лрк кеттік. Хорош. Домой, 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 домой. Так, жеге. Жестко атыстар кетіп жатыр біздің үйіміз жағында. Жестко заруба, міне тағы марлені біреуді өлтіріп тастады. Но походу бомжик, бомжикті өлтіріп тастады. Манағы орыстар походу бар ғой. Манағы орыстар тағы да келетін сияқты, сол үшін олардың деген ресурстары бітті жігіттер. Типа бізбен атысып атысып. Так, енді ойлап отырмын, манағы барған үйіміз бар ғой, міне мына үйге рейд жасағым келіп отыр. Но бірақ оларға рейд жасасақ қазір тағы да басқа адамдар келеді да, сол үшін бірінші қапталдарды қарап алайық. Так, жиги.
ресурстарың бәрін алып қайттым, ресурстарың бәрін алып қайттым. Мен қандыра тұрғаныңды баррикаданы. Бар ресурсымның бәрін алып қайттым, жігіттер. Осы үйді рейтіп саң көтермейді. Так, біз ракета бар екен, мана магазиннен шыққан ракеталар бар, и сосын скоростной ракета бар. И екі сачел заттардың бәрі бар. Так, подверем ба? Да. Зажигательмен бір бас жүргім келіп отыр, не де ол завар ма? Давай кеттік. Опа, сонда ма не уже? Уйбай. Уйбай. Так. FPS. Так. Нормально, жігіттер. Так, бір сачел. Так, мына не шығып сал, атпай тартыр, блин. Опа, 178 екен. Мә, саған. Мына жақтан ана секреверсің, өтесің ана жер. О, сандардың біріншісі кетті. Нормально. Ішіне бір кіріп шығайық. Не бар, гантрап жоқ па? Мә, саған МВК есік. Айбы. Неше сачел бар сенде? Екі сачел бар. Так, тұр, мынаны біреуін лақтырайын. Былай тұр, мегзей. Марли. Жоқ, нормально. Ух, ё-май, тек бетті о. Барымызша жігіттер, бар затымызша рейд жасап жатырмыз. Енді бұл жерде біз енді ондай қатты емес. Біздің дамығанымызға бір сағатта, екі сағат десем болады. Екі сағат дамыдық, осындай заттар уже істеп жатырмыз. Тиха, есігіміздің алдында адамдар жүр. Мына есіктен қарау мүмкін қазір. Иә, есігіміздің алдында бірдеңе жеп жүр. О, Акаш жігіттер. Так, келісетін біреуін құлап, а, жоска келісетін, жоска. Екі рет тигіздім мен ана. Мегізе сен қайдасың? Уау, оқтын. Мен лучник оқпен қадап тұрма. Ана лучник атып тұрма ана. Лучниктің көтіне жүрі келеді осын. Өлтірдің, мәне жүрі тұрсетші. Хорош. Хорош, мен тұрсетші. Хорош. Ай, өлтірдің. Мына, лучник қайда? Лучниктің 48, минус 48 өрдің басына. Шық тағы да. Хорош. Екі топ сетті. Найс. Лутачты керек. Анау қазір лучник лутачты сетті қазір соны деген. Өлтіріп па сол жерде. Опа, таптым. Так, нормально. Ема. Ода кәм жоскі топ сет қой. И еще. Калаштар. А, манағылар ма? Иә. Мейджерсік па? Иә. Манағы бізге келгендер қой. Тағы да шапалақ жеп қалды ма? Красавчик. Бірсе мегзен жүреді, бірсе марлен жүреді. Рульный тормоз отдача азайт. Ойбай, осы мына баррикада бар ғой, мына осы. Мен оғымды ұртқым келіп тұрған жоқ. Неше қып салды екен? 28 қып салды мынаны. Е! Үйінде адам бар, жігіттер, маған қылпа. Контрап бес па? Блядь, искать, я всё равно ничего не. У двери он открыт, посмотрит. Понял. Кятр. Үйді аш. Ей, аш бір алам дейді. Я. Заборын ашып жүрген ғой, ема шошып кеттім. Давай, делай. А гантрап убери. Делай. Е, бірақ дым жоқ дейді үйінде, короче. Иә, жеке бұл орыстың үйінде шынымен де дым болмаған. Біз үйінің бәрін қарап шықтық, өздерің көріп тұрғандарыңыздай. Бірақ бұл жерде деген уақытты созбас үшін мен просто озвучка жасай қойдым. Бұл жерде үйде дым жоқ жігіттер. Дым жоқ, дым. Просто ноль. Так, жігіттер, ё-моё, не де болса. Неудобно оқылды, 158-ді скрап таптық. Но, бірақ жігіттер, өздерің ойлап қараңдаршы, мына үйді рейд еттік, да? Оның ішінен де зат алған жоқпыз. И так та голый адам екен. Енді бұл мынандай үйдің ішінде менің ойымша голый болмау керек еді негізі ол деген. Но енді болған зат болды ғой. Шын, рейтіміз енді қалай айтсам болады енді. Ну, средний. Потому что ол үйдің іші все равно голый болды. Мен оны білген жоқпын негізі. Но бірақ бізге деген жесткий буст берді жаңағы мэйджик деген. Бізді өлтіргісі келіп жүрген екі адам бізге неше топ сет, неше калаш берді. Өкінішке орай бауырларым, міне видеомыздың да соңына да келдік. Енді сіздерге до конца қарағандарыңыз үшін көп рахмет бауырлар, от души. Енді сіздер лайк баса берсеңіздер, мен видеоны тоқтатпай түсіре беретін боламын. Енді 3000 лайк, бауырлар, 3000 лайк жинасақ келесі видео сразу шығатын болады. Бауырлар, давайте жинап тастайық. Кім соңына дейін қараған мен білгім келіп отыр. Если соңына дейін қараған адамдар болса, рас топ деп жазып кетіңіздер бауырым. Рас топ. Сол кезде мен білетін боламын. Давайте қош болыңыз.